uri umudemu umujama kandi umujama wanje cyane ariko nanje baby ndashaka dukundane kandi ndashaka cyane ujya mu tipe muhebane n'umutipe ameze gute atazigawe wewe bebe ko kenera deodora atarigera na rimwe akujana bora bora gize icyo musavya kubwira hora hora baguhendesha amabizu bakakwita shushu kumba aragubesha uwo gukunda nije ugushaka nije we yani yonyene ewe atari fire bro none gupotera akanya gato habaye yo hello sister ko wicaye wenyene noza kukumarira nguhari ngorane biteye nubona ko ukeneye umutima ameze nkanje ukweri ukicara iruhande ya gushimiye cyane ko witavye rino sango kaze karibi wacu dusangira ikiyago ndagushimiye kandi kubona wigoye cyane ugashika no kumwanya mbere yuko je ntangura banza ubwire kwanza abavyeyi barakomeye na Patrick na Audrey yo byakunda gutangura wewe uri kufatwa nabi umukobwa ukamutera imitoma bikananirana muga muri veste ya nyuma byarangira ngo abaye shere ndagukubona ngiki bijya bintu kubera iki byategurwa kujya wawe ashaka kuba ubwa mbere nibaza yuko batanguye kuririmba mutarabana sinzi nivyo nibaza niko bimeze bon jewe donc namukazi sanze ndirimba okay arabimenya ntacyo namuhishije ko ari umuntu wishe ikintu hanyuma akaza kubera intambamyi mu ntango kenshi iyo ndamubajije icyo kuvuga ko yankundiye kitatumye anyibaza cyo kumwe n'abandi nuko bivana ukuntu je mboneka urana ko je nta tatuwaje mfise nta mahereni mfise nta mafime niyambika ibintu urazi ukuntu bamwe nyene bimeze urumva sinzi nta bintu byinshi je nambara musanzu nta matrasi nta madred ntaki kunye nimereye nikomeze ushatse kuvuga ati abastar bashaka ama tatuage amadrede bafise amahereni kwa bagaragara nka donc look yawe ndirimbo gatoya mvuze ikijanye naco oya ntana kimwe je nta muntu yonyibindirimbo ko deja ukuntu nandika bon histoire y'indirimbo ni mutipe yasohokanye umudemu mukabari hama facture bandende abona ntavyashoboye acaranyerera acaragenda hama rero twebwe tuza kuza nk'abamuvugira twari dusanzwe twibereye aho hantu byabereye tuza kumuvugira aba serveur bakora mukarira tuza kumuvugira tumukura aho hantu muterega nawe siwe babaraba rero indirimbo itangura twe tuko turamuvugira ngabo hera nyene umuntu yinjiye mu rusenga amakosa birangira uwo muhungu bamufunze Mungu ivyo vyari biheze no maze kunanirwa kuri ya facture mwache mwitorera umudeni umva umuntu aca agufatira aho nyene unaniwe kuri ya facture y'umuntu mwasohokanye umuntu mu gukubitira aho nyene aho bunani ubuvuyemo kuvuga rero kari nakajyo keza kundi umuntu yari yashine ngaho vyaheze nyene umuntu twinjiye mu rusenga twese mwese mwache mushikirwa mwese habaye oya nyene indirimbo ari wejeho okay dizo Bonjour, bon après-midi, bonsoir, Vaina muherereye nkuko mumenyereye Sarzani Karbi abakunda cyane nenda bakumbuye uno musi twabazanye umuntu adasanzwe cyane mudasanzwe munamenyereye twiko turamuvugana nawe uno musi muza kumenya byinshi mumenyereye tuzana abastano vuga ati bariko baratangura umuziki ariko no musi tuzanye umuntu abimenyereye cyane umuntu yabikoze imyaka myinshi umuntu ayifisemo uburambe aza kutubwira byinshi kandi aza kutwigisha byinshi ku bantu bifuza gutera imbere muza kumenya byinshi ngene mutera imbere ndabasavye mugabana rero twemwe iki kiganiro turabakunda cyane nayo mpamvu tubazana ibintu ku mwanya ndabibutse mugere subscribe like share and comment nyine naguciriyemo marakuri bidasanzwe jewe ntaramubaza byinshi ntaragerageza kuvuga byinshi nyine umusaba ko yogunda abanzi kutira akapera kugira ngo muci mwibuka ninde n'umutipe ndazi neza na neza watunze telefone ndazi bagiye neza mafidi n'umutipe n'umuntu yubatse izina n'umuntu akomeye cyane we graphe cyane gusaba ko tangura kuvuga yandirimbo imwe twakumenyera yandirimbo utazokwibagira yandirimbo nziza yakora amateka menshi sende yo
hello hello sister ko wicaye wenyene noza kukumara irungu hari ingorane biteye nubona ko ukeneye umutima ameze nkanje ukweri ukicara iruhande ya Yo. ya turabandanya tubona nko gutangura. Okay, merci beaucoup. Mumaze kumva ko ari Bizos Kiagise Rap. Kubera iki Kiagise Rap? Nitwanse amahirwe yo kuyagisha ukizana iyo style canke ukibyita. Benshi bakuze babyumva ariko ntibatahuye. Tugomba usubire Kiagise Rap c'est quoi? Isigura iki? Bon yagize rapa en tout cas benshi style yanje ku rapa marumva Islam banzemo natani kuzungu kuntu ama numudiho umuntu wari wese ko arumva ashaka kumva amajambo kandi kumva byoroshye amajambo n'umwana bitangura kuvuga ashaka gusubiramo byoroshye so twararavye amastile yose ahari twiyumviriye turavye n'ukuntu umuntu asanzwe arapa cyo kwita Kiago style music. Okay, neza cyane. Indirimbo zarakunze, indirimbo zarakoze byinshi. Mbega wowe neza neza ko atari ko barabimenya, barazi ko watanguye kera ariko barashaka uba uribuka aho watanguye umwaka wa ryari watanguye umuziki wa mbere? Bon kandi ababwiye cyo n'ikindi kintu cyo abaririmbyi bariko baratangura ubu hari ikintu bakwiye kumenya. Umuziki hari imyaka yo kunanirwa n'imyaka yo kwishobora mukakibitangwa neza. Ndikuva ko turatera inkunga gato nababwiye ikintu kimwe je natanga umuziki muri 2005 ariko nza gusohora indirimbo yanjye ya mbere muri 2007 sigura ko uwo mwanya wose nari nciga bigoye nk'ivyiga mu nyuma birakunda rero natangiye 2005 biranka bwa 2007 nguma ngerageza cyangwa indirimbo yanjye ya mbere ariko si umwaka aramenyekanye. Okay, bavuze ko wagerageza gutangura mu 2005 biranka ariko ukunda 2007 kubera iki byanse niyihe mvo niyihe mpamvu? Bon iki cyose mu ntango kiragora kandi bisaba kwihangana aro benshi batanguye barananirwa bacara bivamo kubera chicken. So gihe natangura jewe hari ibintu bimwe ntarinzi ariko nagiye gutahura muri 2007 cyangwa tangura kuvuga bijyanye n'ubuhinga bwo kuririmba ya ibintu nk'ibyo no gutanga no kuraba ese jewe ntangure gute kugira shoke menyekana naco cyari ikindi kintu ko indirimbo nyinshi abantu baririmba presque ibintu bisa style zisa rero avuga ati koko nkwiye kukiwanga. Okay, Kiagise Rap araje azanye indirimbo ya mbere. Indirimbo waho arahereye kuba ukiye? Nakoze indirimbo ya mbere yitwa Nenda nakoranye n'umuririmbyi Yoya Jamal muramuzi. Iyo ndirimbo wahereye ko indirimbo nziza cyane. Iyo ndirimbo narayimenye kandi hari madini nayimenye madini bibi. Voilà. Indirimbo mwayikoreye he? Twakoreye muri Big Sam yari studio 1 yari studio ni Amerika studio yari ngaho muze impande ya Lon impande y'Nyakabiga ahanyene kibarabara nyine impande ya Neuf niyo twayikora icyo bya Amerika niyo yakorera. Twakwagishije byinshi ariko nk'abantu bakubonye bwa mbere ku Muvugizi TV bashaka kumenya mumbabare cyane twari kubimubaza bwa mbere ariko ntivyakunze ko umugenzi wanje atangwa kubimubaza katumanze tugusabe kwanza uturamukiriza abakunzi b'Umuvugizi TV bwa mbere na mbere hama ubabwira ati ninde twakiriye nde ubabwira akazina ubabwire urubatse canke ni wubatse dimwe tuyage ku buzima bwawe maze tuyagisha ubuzima bwawe hama tuze kwinjira mu vy'umuziki twakumenye. Ya Umuvugizi TV ndabaramutsa cyane je nitwa Bizos Kiagise Rap n'umusiga niyo amazina abavyeyi baba bakwise. Bo nitwa Nshimirimana Dieudonné. Urubatse? kandi. Okay, ufite abana bangahe? Ufite abagore bangahe? Babiri, umugore umwe yemewe n'amategeko. Okay. Murumva n'umusi n'iteka ridasanzwe twakiriwe n'umuntu afise n'umugore kandi yanabishize ko ati yemewe n'amategeko n'abana babiri kandi ndashaka kukubaza gatonya je turagomba tuganire ibintu byo mu buzima busanzwe mu bijanye n'umuziki wawe. Umugore wawe ashaka kuba ubwa mbere nibaza yuko watanguye kuririmba mutarabana sinzi nivyo nibaza niko bimeze. Bon jewe donc namu twazi sanze ndirimba. Okay.
arabimenya ntaco namuhishije ko ari umuntu wisha ikintu hanyuma akaza kubera intambamyi. Mu ntango kenshi iyo ndamubajije ico kuvuga ko yankundiye kitatumye anyibaza co kimwe n'abandi nuko bivana n'ukuntu je mboneka, urabona ko je nta tatuwaje mfise, nta mahereni mfise, nta mafime niyambika ibintu, urazi ukuntu bamwe nyene bimeze, urumva sinzi nta bintu vyinshi je nambara mu musanzu, nta matrasi nta madred ntaki kunye nimereye nikomeze. Ushatse kuvuga ati abastar bashaka ama tatuage amadrede bafise amahereni kwa bagaragara nka donc look yawe iratuma bakwibaza kutari. Okay, birabaho. Ugasanga siku. Okay. Wewe bro. Yeah. Uwo muziki umeze bien ariko rero ndashaka kuba meme ndi mu bandi wanashima kusunda ku rwego rurenze ariko avec nije bota mugaje. ya Wowe uzogira iperereza ariko ico bavuga ati igihugu c'Madrid ni kimbi izambandi fata nubwo tuba cyakoze jewe cyo kwagira wewe. Ahanini rero biri mu byo yankundiye avuga ati we ko mbona utaramera nk'abandi ni sawa meze nk'uko rero ahanini uko biri. Okay, turabandanya kandi ibibazo vyanje abimenye murakundanye murageze aho muvuga ati tugomba kubana. Ntiwigeze ugira amakenga ku muryango uvuga ati bon bivanye n'ukuntu ndumuririmbyi bivanye niki abavye bazohava bamfata nk'iki sinzi. Ntivyakugoye kugira ngo yadapte kwa databuko na mabo? Bo jewe ico womenya jewe wo mu ndirimbo jewe mu muziki ntandukana jewe mu buzima busanzwe. Okay, birumvikana cyane. Ndubaha cyane. Yego. Ama ndi mu muziki ndi umuririmbyi. Ubuzima bwa misi yose si ndi umuririmbyi. Aho rero aco mwumvisa. Okay, birumvikana cyane muko murabitahura ndibaza ico mutazotara tuzomugarukana muri commentaire duhurire mu bazi bazo mushaka azoza ndibaza ntuzotugambarira uzoza. Karibu cyane kumuvuga certificate. Turabandanje ku bibazo vyanje nk'ubu uronse nk'umwana mu bana bawe yo gutorana akaba umuririmbyi wo vyakira gute ubwawe? Cyambere sino vyakira nabi ko nawe ntiyoba yavyigize bane ibintu byo maraso byo byakurikiranye je cyo nokora noraba ko ari ko abikora neza kandi atakini kintu byica mu buzima bwiwe no muri kazoza. Okay, merci beaucoup. Rero dukunze kumva kenshi mu kibano ibintu dukunze kubona cyane ku bastar na cyane ku bastar b'abaririmbyi bo mu Burundi bakunda kuvuga ngo abastar ntibarongora naho barongora babana nabi n'abagore ndibaza ivyo bintu nabura kunda kubibona bakavana tuduse uburero bwinshi bw'abastar baririmba kandi bateye imbere gusa bavana n'abagore iki kandi ingo zabo zikamenyekana ariko ntibagirwa uko bovana kandi abantu benshi bamaze gufixa mu bwenge bwabo yuko abastar atarukundo bagira baheta iki ico kandi nawe atubwiye ko wubatse kandi by'amategeko n'umugore wawe uramwemera kandi uramukunda kandi kugaragara imbere yiwe si kugaragara mu muziki. Ni giki wabwira abantu biyumvira uko kuntu abastar? Bon jeni bazako byose ni mu mutwe. Hariho bamwe boy ingo zisambuka uho ni nyinshi bose. Uvuga yuko mu minsi abastar ntivyo bavuga ko bagira mu mariage ari officiel barazana umuntu bakabyarana bikawe gutyo mugabo mubiravye no minsi imyaka ya vuba hari amamariage agiye araba no bakiri kumwe murazi sinzi muravye hari abastar babanye imyaka itari mike n'abagore babo. Je nibaza ko rero ndi umwe muri bo kandi novuga ati bose ni mu mutwe ni kumenya gusa ukuntu udiringa n'ikintu kimwe kwacu sino umuririmbyi sikuvuga ngo umuntu atobana n'umugore wiwe cyatogiraguma hamwe aguma ataragurika yose n'ukuntu aba yagize iki yapanze ubwenge bwiwe sino birakunda cyane ariko kandi ivyingo birinda bigora ku bantu basanzwe bataririmba. Umuririmbyi nawe ibitsitaza ari byose umva biratahuritse ariko bamwe bararushinga nk'abandi bikamera neza. Turashaka kumenya ijya style none imaze kuza ikaja mu Burundi bo imiziki yawe igasohoka
bikamenyekana ko ndazi ko ari indirimbo zafatwa zamenyekana ku rwego rw'igihugu ngira no hanze y'igihugu we bagufata gute bagufata nk'umuntu azanye ikintu kidasanzwe canke bavuga ati wowe ariko arafina bon icyambere ntibazita indirimbo bazita ibintu umva wa undarimba bya bintu urumva haragira n'igihe bakamvuga batazi ko ari jewe bivanye nuko atawe video nari bwakore batazi ko ari we mwicaranye ego ku buryo nza ndibazisha bavuge indirimbo zoba zigezweho ngaha muri Buja Flavor iki cyo gihe twakunda gukoresha iyo terme bakavugamo indirimbo ziwanje batazi ko ari jewe byagiye gutera uruhagarara igihe nakora video narabazwe ibibazo byinshi hari abampa pole bivanye n'amajambo naririmba mu ndirimbo nakoze indirimbo besha abandi tuvugamo genda mu nyuma mbonye ko amajambo abaye menshi cyane kuri yitwa garuka yeah numva ni indirimbo mwe bazarahanahanye imwe yaje gukosora iyindi ego no kuvuga mu ndirimbo ya mbere navuga umukobwa yamfashe nabi arantreta nabi nyene ikinikire nkamufata nabi mu mvugo yani nkamufatira mu gahanga nyene uba wibuka amajambo ari muri yo ndirimbo ukabwira dushiriye ko akunze uvuga izi TV nabo ndazi ni benshi ayo majambo bayumvise ya ndirimbo itangura ati ndagushimiye cyane ko witavye rino sango kaze karibi wacu dusangira ikiyago ndagushimiye kandi kubona wigoye cyane ugashika no ku mwanya mbere yuko je ntangura banza ubwire kwanza abavyeyi barakomeye na Patrick na Audrey yo barayizi cyane iyo benshi bavuga ati narahotiye umukobwa iki gitsina gore ikiya mu nyuma cha ndavuga ati reka ndabasubiza agashamba ca ndiponda mu ndirimbo yitwa garuka urumva niponze cha biba nka 50-50 kintu kiragenda muri ville indirimbo ndaho umuntu kabisa novuga ari ku mwanya bivanye n'uwo mudiho wanje ego nuko biri okay turetse ayo majambo abantu kumbure abongera bakunda kuvyinjiramo cyane niba bafana nibo wategeza kuvuga ati ko naririmbye genda reka ndirimbe garuka wisunze public nyine kwirakira ibintu ku rwego rw'abantu rw'abari muri industry babifata gute nabo aba promoters abategura ibiteramo turashaka kumenya feedback muri game byagenda gute bon nasanze meme n'abastar bakomeye jewe nemera ntarenzi ko bibafata bemera ibikorwa by'iwanje yeah urumva rero nabo byarafashe umwanya kugira batahura ivyo niko naririmba okay hari akabazo ngomba kukwibariza kumbure nanje ngira nari muri abo bafana ico gihe cyane nari muri abo bantu bagukurikirana je indirimbo zawe nazikurikirana cyane hari nizo wakoranye na Estanish indirimbo iryoshye cyane hari indirimbo waririmbye Charnice ariko prepare indirimbo zawe warumva ko ari kiyagiste kandi byakunda gutangura wewe uri kufatwa nabi umukobwa ukamutera imitoma bikananirana muga muri verse ya nyuma byarangira ngo abaye shere ndagukubona ngo bijya bintu kubera iki byategurwa kujya bon kenshi jewe niko nandika uhira mu bibazo ntangura bigoranye bigaheza neza kuvuga arazi ko n'abakobwa benshi mu ntango bashaka gushibura ako ubwo ugize ikintu navuze ati kirenge ku muriro ntukureko urumva kuvuga baguma waxelera mu nyuma ati ndakumva ibiganiro niko kwaguhuza rero usanga mu ndirimbo kenshi indirimbo zihera bumvikanye kiya gihe abakobwa kenshi bakunda gukoresha abakobwa muri studio muririmba hari abo basanga bataramenyekana canke n'abamenyekanye je mu ndirimbo zawe cyane cyane Stanish niwe namenye gute bajya bigeme baza gute wabakura he byaroroha canke barabasanzwe bariko bararirimba ukagerageza kubafasha kugira badugire mu ndirimbo zawe canke barabo mu kibano ushobora kubaterekana ikore kuri uyu aje muri studio agira icyo amfashije benshi ntibari n'abaririmbyi nibuka indirimbo garuka twafashe mu dada yigiriye kuririmba muri chorale twabuze undi muntu ukoresha ngomba ko indirimbo isohoka twamurihiye déplacement dusanga muri studio
yasizemo amajwi ariko agomba kuja kuririmba mu rushengero kuvuga acerewe agenda gututse ni muri za zindi abanza kukwankira oya iyo ni garuka urumva niraho ndirimba mvuga ko bantumye itomate ikibiki n'ibiki ibintu byinshi no kuvuga jewe naraba kwanza est-ce que rafisi ijwi rya bien ushobora gutanga ipoto fresh mu ndirimbo kigasona karengana uvuze umuntu uruguruka hari umuntu avuga ukamengo ariko afise ikiraya giturira mu kanwa n'undi avuga ukumva ko avuze urumva ko avuga ijwi ukumva ko ryasohotse sivyo rero nico kintu twagira cyo gituma mumva no muri Charles amapoto ari menshi ujya arazi kuvuga tibona dusa araciye kandi niko ameze no mu buzima busanzwe urumva rero kandi benshi bazi ko nakoresha umukobwa api gusa kubera bari baba wavyanditse bategeza kumva umengo ni by'umuntu umwe yavuga ivyo je namwandikiye kandi bakunda kwandika ibigena muri za style zawe bacha bumva umengo n'umwe okay turagenda kandi nibaza ibibazo ndakubaza je ni kubangamiye okay ndashaka kukubaza indirimbo wandika indirimbo wahoze wandika yoba ari true story y'ubuzima bwawe canke ni vya bindi tuvuga ati twandike kubera ko imibereho y'abantu gusa mbo je nta true story nimwe irimo ariko din part irimo kubera yuko hari nk'ibintu bishobora kuba byarashitse nkavyumva aca mvangamo n'ububeshi bukeya aca ndaba ibintu biba mu isi antuka ama deception abahijya no hino warahebwe narahebwe warahevye sinzi byinshi rero ndashiramo umunyu mwinshi bikaryoha bigaca vyumvikana umengo ni true story gake muriko muravyumva ibintu aririmba bigiye twihora tubibaza kenshi abantu twumviza indirimbo z'abantu twavuga bige nyene yandika bige ariko araririmba nivyo acamwo kugira ngo umuntu akumva kundana ikibira mugora kwame murumva siko araba ukuntu tubayeho ama deception muravyumva ari henshi nico gituma nawe agerageza kuririmba ibintu bihumuriza abantu bahemukirwa canke bahemukira abandi byose muravyumva ndakubaza ikindi kibazo je ndakubaza je n'abazo tubazo dukenya kubera ko je ndatinya abantu bankunze nawe urabibona turabona ugitangura umuziki wawe kenshi abantu bako baratangura kugira baduge barahura n'intambamye nyinshi uri kuratangura umuziki wawe ntiwigeze uhura n'intambamye intambamye zo mu minsi isize zubu abo baratangura gaca bafatisha gahora n'umuntu mu kabare ukamuririmbira ngaho agaca kuririra studio no minsi siko byari biri kandi n'agateka kumuririmbyi ko mu minsi ntikari kubahirije nk'ubu mubona guhera ku maradiyo ibiki ubona rezo sociale bikora neza ego cyane ntambamye zari nyinshi abaririmbyi basiragorinze barabakera bo twebwe twasanze abadukurira bavuga ko basiragorinze natwe turafatisha tuja muri ivyo rero sago abubu ntazo babumvise vraiment twe twarabamyoke okay muravyumva intambamye yahuye nazo none basi ni igiki kintu naco coba caragutumye kuvuga ati reka mbandanye umuziki wanje nubwo ndiko ndahura n'ibigeragezo binaka reka mbandanye umuziki wanje ni igiki coba carakwinspira kubandanya ibintu byawe kuvuga je narakunda iyo abafans bamwe banteye intege nibwo nashaka kubiheba naca numva nubu ndakubwire je ndaja ku ma video yiwanje natanguriyeko nasuragura ama commentaire ndacyasoma bamwe barabaza ati none mujama gute yagiye he tumwumva iki urumva mbonye nka nyinshi nca numva noja muri studio numva ni uko rero bicatumye ntacampagarika nimba atari banga utubwira ibanga uko ibanga wakoresheje kugira ngo uva aho wari uri ushike aho ugeze ubu gukora ibintu bidasa n'ivy'abandi okay kuba unique nivyo zatumye uba ubu icuri dushaka kumenya none nimba kandi atari banga utubwira umunsi wa nyuma uheruka muri studio gukora indirimbo ya nyuma uheruka gusohora canke hari n'izindi ziri muri studio zitarasohoka muri studio hari indirimbo imwe yitwa Ndi mu Rusenga
tuzoyironka ryari kugira tuduce dura Indirimbo atagihindutse tuko turategura le 16 za kuno kwezi kwa kabiri shooting video yayo. Indirimbo maze igihe kinini kandi indirimbo nziza, amajambo yayandi twebwe amajambo ntahera tuma turema Ndagusabe utumire abakunzi b'umuvugizi TV aho tuzohurira twese kugira tuyirabe babone ivyiza vy'umutumire wacu. Ubabwire channel yawe kuntu yitwa kuri YouTube kugira ngo tuzoce twahurira twese umunsi zosoka tuyirabe. Indirimbo ni ndi mu rusenga tuko turategura gushutinga video yayo. Indirimbo amasanamu ashobora gufatwa atagihindutse itaki 16 za kuno kwezi nyine kwa kabiri 2025. Ama channel yanje nkuko benshi bayizi ni Bizos Pro, niko byanditse kuri YouTube. Once Bizos Burundi bica binyaruka cyane gusumba ego tubona n'izindi bindi bikorwa ya mugendeyo murabe muge subscribe, like and comment kugira ngo ni share. Okay, duhurire kuri YouTube yiwe tugire share, like and comment kugira ngo mubandanye mubona ibintu bisa neza. Basha je murabizi ko nkunda yuko abatumire bacu batera imbere, batembeye tuzaduteye imbere. Murabizi kuko uyu niyo reka kunyibuka yarateye imbere. Ureka kunyibuka none warateye imbere. Apana wowe umva vyoza gute? Deja ho nyene mwiterambere giwanje zo bifisemo uruhara aha uri kubimenyesha hirya no hino bari kwisi yose. Urakoze cyane. Yo ni part imwe yiwawe ubugitse. Nashaka ugende umbwiriye hari abantu benshi abana bakiri batonya abajene bafise impano zo kuririmba bipfuza gutera imbere mu muziki ariko bakura n'intambamyi nyinshi bakabadekuraje cyane. Nagomba ugende ubambwiriye akajambo kugira ngo uba motive bazoba inspire nawe bavuga ati hari catumye mbandanya, hari umuntu yavuze ijambo rirankora ku mutima ryo tuma mbandanya kandi nzoshika nanje aho nifuza gushika. Cyambere gutera imbere biragoye, bisaba kwihangana, bisaba kwigumya, abakuvuga nabi n'abatakuvuga nabi, kwiha courage, kwizera vyiza, kwizera ko abo wumviriza no munsi azogera igihe nawe ukumvirizwa nkabo, ariko bisaba ibikorwa. Kora idistenge n'abandi, kora bawewe ntiwigana umuntu zoshika. Avyumvise basha ifoko mukora mwebwe nyene mukavuga ati ni jewe gatwe kiwanje, abavuga ni bavuge bagende, wowe ikora banza ushimire ivyo uriko urakora kugira abandi bazobishima. Miko muravyumva uno musi tuzakora nk'impanuro nyinshi ariko abakunzi b'umuvugizi TV barakunda abantu babaryohereza umuzi. Reka tugusabe udoye akapera akandi karirimbo uzokoze cyane. Indirimbo reka tugire ijya mwarigira na Estanish. Raba wihanure mugabo wanje twende ya ndirimbo bon sawa ndakumva indirimbo ndisubiye ko ego indirimbo imwe muzakunze cyane abantu bane mu rugo ariko ari indirimbo yakunze no ngaho Gitega yitwa Ubushapu canke benshi bisa amabizu aza ko no muri championnat nuzeye ariho higano ryateguwe ngaha na Sunny Stars Award. Indirimbo yabaye ya kabiri ni mukico giyari wa mbere yabaye Delos ama nanje ndakwirikira. Nibaza ko thank you bro. Naza ko yo ndirimbo umuntu yo cisha ko gatoya nyine name mitoma ni myinshi ari ni takara mu mutwe bifite vyinshi antuka muzovyumva no mu ndirimbo iri kuraza. Urumudemu mujama kandi umujama wanje cyane ariko nanje baby ndashaka dukundane kandi ndashaka cyane ujya mu type muhebane n'umutipe ameze gute ataziga wewe bebe ko kenera deodora atarigera na rimwe yakujana bora bora gize cyo musavya kubwira hora ndio ndayibutse
baguhendesha amabizu bakakwita shushu kumba aragubesha uwugukunda nije ugushaka nijewe yani yo nyene baguhendesha amabizu bakakwita shushu barakubesha ewe atari fire yafatisha bro none gupotera akanya gato habaye gupote icyambere ndi mu by'ubuzima cyane by'ubuzima cyane twirukana inoti gose by'ubuzima cyane ariko turashaka ko abafanzi batibagira ko turiho cyo gituma twavuze ati imyaka ni myinshi reka tubatemo ikintu kizima kandi ikintu kabisa ntuka nzovuga ati no mutipe ntaho yagiye ntacyo yabuze urumva hamwe indirimbo ya bien sana indirimbo gatoya mvuze ikijanye nacyo oya ntana kimwe je nta muntu yonyibindirimbo ko deja ukuntu nandika bo histoire y'indirimbo ni mutipe yasohokanye umudem mukabari hama facture bandende abona ntavyashoboye acaranyerera acaragenda hama rero twebwe tuza kuza nk'abamuvugira twari dusanzwe twibereye aho hantu byabereye tuza kumuvugira aba serveur bakora mukarira tuza kumuvugira tumukura aho hantu muterega nawe siwe babaraba rero indirimbo itangura twe tuko turamuvugira ngabo hera nyene umuntu yinjiye mu rusenga amakosa birangira uwo muhungu bamufunze Mungu ivyo vyari biheze no mazi kunanirwa kuri ya facture mwache mwitorera umudeni umva umuntu aca agufatira aho nyene unaniwe kuri ya facture y'umuntu mwasohokanye umuntu mu kugukubita gukubitira aho nyene aho bunani ubuvuyemo kuvuga rero kari nakajyo keza kundi umuntu yari yashimye ngaho vyaheze nyene umuntu twinjiye mu rusenga twese mwese mwache mushikirwa mwese habaye oya nyene indirimbo ari wejeho okay Dizos je vraiment nashimye kuba watwitavye nashimye kuba waje kutugendera ku Muvugizi TV mwagize neza cyane Imana ibahezegere gusa ico nanje ntahanye iyo ndirimbo ndayihabwe kuko je nzi ukuntu wandika nka cyane umva iyo story igize iyo ndirimbo antuka vraiment ndumva tuzogerwa cyane jewe rero ngoma dabasezere abakunzi b'Umuvugizi TV twabanye neza ya Diogo Sneglas kuri microphone Bizos araja kubasezera mu nyuma naho Hozani acaja kubansezerera bimwe byimva mutima bya nyuma ku Muvugizi TV muje kubandanya mudukurikirana twa ku muryango udasanzwe umuryango wagutse muje kugira share like and comment vraiment subscribe ube uronka notification mu ntango murana kutubitanguye tubazaniye abastari baba bazwi ndazi nta numwe atamenye Bizos ahubwo mubandanye mudushigikira cyane ku Muvugizi TV Bizos fasha gusezera abakunzi b'Umuvugizi TV mu nyuma ari atantine acara kubansezerera Umuvugizi TV Burundi kurikirana Umuvugizi TV Burundi kora subscribe share comment like mesh geze ibikorwa byacu kure Umuvugizi TV no Umuvugizi nyene koko ndabashimiye cyane banda yamukurikirana Umuvugizi TV Burundi turagushimiye cyane natwe kubona watwitavye utatugambarariye ukaduha uyu mwanya wawe warusi ibintu byinshi wari kuja gukora ariko wavuze ati reka ndabaho umwanya tuganire kuko abakunzi bacu bari bashaka kumenya ati wewe urinde wewe vyagenze gute kugira ngo ushika mwavyumvise twaganiriye byinshi kuri we ariko twaganiriye ibitari bike ariko turabemereye cyane kuko nabone yabitwemereye ikindi gihe tuzomugarukana tumuyagishe tuzaba twamenye n'ibindi byinshi tugiye kuri YouTube gusambagura ibintu byo yakoze kera tubirabe ingene bimeze tuzoza tuje kubihagararako kuko nanje vraiment naryohewe cyane turagushimiye cyane kwanza kandi nije ndabashimiye cyane kuba kandi mwabuze ati reka dukorane no mu legend mwakoze kwigora kuva mu gisagara ca Bujumbura mukaza ngaho Igitega vraiment kuzi Umuvugizi TV bro uko legend kandi urashoboye je ndabikubwiye ibintu narabikurikiranye indirimbo zawe zarahitinze ahantu henshi nagiye ndaca Bizos kiagiste rapa warazanye style irakubita warabafasha ahubwo bavanga ubongera ibindi nuno munsi uraraba ujya muntu mutoya waje wanye nta telefone yo ntebuze mu indirimbo ziwanje nka zitatu abantu mu studio nabo benshi indirimbo bagiye barinjizwa ko mahera n'indirimbo ziwanje mwavyumvise basha namwe mugende ikindi kintu nababwira je ndi Gitega ni muhira nsanzwe ndi umunyagitega okay
Igitega dusaba abaririmbyi benshi nuko mudagomba kubimenya ariko ubu tugiye kubibamenyesha. Igitega dusaba abaririmbyi benshi cyane kandi abishoboye. Ndabashimiye cyane abakunzi b'Umuvugizi TV namwe mudasiba kubana natwe kugira ngo mubandanye mudusapotinga, ni mwebwe dufise, mudahari natwe nitwoba tuhari. Ndabakunda cyane. Kwari ko kundi nyene mwe kumwe na Hozani Karbi, inyuma ya kamera ni Ashraf nko bimenyereye. Ndabakunda cyane, ntibibage kugira like, share and comment.